Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailinget iti nagan a Lorena at taga Ifugao. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti Pasyon family iti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasyon. Shout out to my besties Zoraida, Layad Ana Rose, Daislin Gaborno, ken Liza Bandao from Jonabal. Molina family di Tabulawen, San Fabian, Pangasinan from Marilyn Corrada. Cabang and Reyes family from Imelda Cabang, ti Amman, Jordan. Shout out kada Jasmine Rivera, Jairus Paddanan from Jonalyn Paddanan, kastamat ni MB Makulit TV. Friends ko dita Hong Kong, especially Brave Ramos, Lomboy family dita Ribswan, Nagilian, La Union, from Brian Ephraim Lomboy. Anak ko ada Atone Rizani, Kimberly Janica Salcedo Bukat. Kabsat ko ada Eric Canleo, family Sumay ijay Abker Ilocos Sur, kandani Sumay dita Saudi from Salcedo, Marisa. Shout out pa kada Rodalyn Ampa, amin nga Ariwawa Girls iti Popo Live from Rowelyn Corpus iti Hong Kong. Happy birthday ka ni mother ko Imelda Fernandez Yango dita Urdaneta Plaza Market from Yvonne Fernandez Yango iti Singapore. Shout out pa ka ni Lori Manabat. Makablaawan dagiti anak ko ani Rhea Joy Cacho, asawa na ani Spencer,
kan apukok ani Amira, kastamat dagiti anak ko dita Pilipinas, ni Sydney, kan asawa na ani Dayan, ni Kane, Ayana, Zane kan Clinton, kan ni Erwin Cacho Jr. from Erwin Cacho. Makablaawan pa'y ti Kinan ni Bot Gamboa kan Tabukol family dito'y Ranao, Bani, Pangasinan from Joel Kinan. Shout out pa'y kani Andura Boy Noli Olivares kastamat ni Jobert Namyon. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lorena. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Lorena. Iti agdama ket addan tinapintas a trabaho, apagtataudan ti pagbibiyagan mi kadagiti dadakkel ko. Nagbalinan a routine ko ti agdengeg kadagiti upload yo, sipud na duktalak dayto YouTube channel yo. Sumagmamano kadagiti padas ana itampok ditoy, ti ad-adda ana kaengganyo kanyak, tapno ipadramak met ti padas ko. Idi agtutubo ak manang, aklunek anarasokak. Iso nga iti edad ko asa nga 10 nagpasngaya kon. Iso na laeng tadinak intakder ti kaayan ayat ko, anakasikog kanyak. Mamati ak nga ado ti napapateg ken nabalitukan nga adal a mapidot iti pakasarita ak manang. Iso asapay lakuma, tamapili met a maipatangatang ditoy programa yo. Lorena anak, apay asangit-asangit tapo ka? Tiyak man na mo, tatang. Ang mga numabisinan, pasuswom at hakaasim at asangit-asangit. Tatang. Alan anak, mabisin lakit ni daytan. Sige, tatang. Makita kung naktumot ka mabisinan ni so asangit-asangit. Pasensya kayon, tatang. Tadyak mo't ngamin na mo mabisinan, iso asangit-asangit. Maawatan ka anak ko, takasan daw. Nagubing ka mo't ngamin anak balin nga ina. Kapilitan pa ina nagsardan ka nga agadal gaputadan anak mo. Tatang. Narigat ti sitwasyon mo, Lorena. Isa ang masapol nga agbalin ka anatibker anak. Di ka agdaan nagtaadda kami akanayon dito'y kaninanang mo amang tarabay kan ka. Agyaman tatang. Katsapay lakuma, tamapakawandak ka po iti kastoy ang nagbanagak. Pakawanandak kuma, tatang. Nagunaganday taasan na ay mulakay. Pampanonotak nga minti kasasad ti anak ta. Nakakaasi ni Lorena. Lakay. Ubing unay anaadaan ni ti responsibilidad. 16 na laang. Mahanyang ay nga road, kat pinanawan mo ti awanan bain anak kasikog kenkwana. No intakder na kumati anak ta, oray kaskasano, ada katulungan ni Lorena. Ngam saan mo, tapinanawan na apaman anaamuan na masikog ti anak ta. Ay, nayan. Day takot nga mintibo nga ti kinarasok da kitag tutubo ita. Kat ti kaasay, dagit ni babae akas ita anak ta, tayo suda at talaga ti dihadaw. Lakay. So asaan arombang abaybay anta ni Lorena, bakit? Data ti rumbang amang tarabay kan kuana, tadata ti dadakkel na. Wana, saan arumbang abaybay anta ti anak ta? Igiya kan tulungan talatta, nga uray pa'y nagbalinan amaysa nga ina,
iti naganus unay nga edad na. Nakaragragsak ni nanang amang ngay aywan iti anak ko, tatang. Wan nga raw, anak. Kanuray siyak. Maragsak anak mo't una iti apo ko ta makaparayaw. Tatang, itatadon ti tawan ti anak ko. Masapol amang gadak moten. Ay, Lorena, anak. Saan arumbang nga ipabaklay ko kada kayo ti responsibilidad? Arumbang asyak ti mga ramid. Manipod na karamid ak iti bidot. Awan apulos tinangag ko kada kayo kaninanang, tatang. Isong ay tiday ti agundaway. Masapol nga agtignayak moten para iti masakbayan mi nga agina. Anya ti kayat mo asawan, Lorena? Palubusan dak ko mga umadayo tamang gadak, tatang. Anya? Kas iti nakunakon, 20 taon ti anak ko. Isong ay pakaasik ko makada kayo ano mabalin. Ibatik pa'y kada kayo ti anak ko tapno makataggadak. Diyak ngamin kaya't ada kayo ti marigrigatan para kada kami, tatang. Lorena, anak. Pangaasiyo, tatang. Maawatan dak ko, ma. Narnakanan ti apo ko talakay. Nakain-inosente akit kitaan ti langan kabayatan ti panaturog na. Ay, naimbaglakit din ata nairuam ka data ti apo ko ta. Iso asa na may kaway ti kaadla ti inana iti adayaw. Ay, kumusta nga tamot ni Lorena ijay Makati, lakay? Panagkunakit na sayat mo ti kasasaad na ijay. Takas iti na pagsasaritaan tayo sakbay nga madayaw. No saan anasaya ti panakigasang gasat na ijay. Kasayaatan lang na agsublimot lang diti lugar tayaw. Sa bagay, ay makunakmot kit di ahusto ti na ibagam. Tanaragsak mo ti di imawag kada taapaman anakagteng ijay. Pudno day tabakad. Katsapay la kumata na baligi ti panagtrabaho na iti adayaw para iti narimat amasakbayan da nga agina. Sa nga 18 ti tawen ko, idi madayuak kadagiti dadakkel ko, kastamoten iti anak ko, manang Emmy. Nakastre ka kas contractual employee iti may sa akumpanya ti telepono iti Makati City, no sa dino, minimum ti sweldok. Masansan amaladaw apasweldoan da kami iti pagpapaayak. Iso akas tauna iti panagimpod ko, nang runakat kagudwa iti masusweldok, ti ipatpatulod ko kadagiti dadakkel ko iti lugar mi. Tapno masuportarak ida, nang runa ti pagkasapulan ti anak ko,
a pinanawak kadakwada. Iti maysa nga aldaw, kinasaritanak ti maysa kadagiti katrabahwak. Amo ka saan ka kontento iti masusweldo mo iti pagpapayan tayo, Lorena? Ha? Dino? Sana may limod kan ka nga dati binukol mi nga onyon. Nga isot imang tubtub nga iti bidto tapagan nurutan dagiti kapitalista mang matmaton iti pagpapaayan tayo. Apay nga minanas kan atob nga rin nyo dagiti paganurutan iti pagpapaayan tayo. Tapno ipaay dati rumba nga para kada tayo Tapno saan da tayo asa oran. Kat magunod tayo ti may parbeng para kada tayo ababasit ng empleyado. Dino? Kasayatan no kumapang kan ito unyon mi. Anya? Saan aga po ta contractual employee tayo lang. Kat saan na may paitirumbang para kada tayo, Lorena. Damagak man din ka. Apeng agtrabaho ka. Tapno makatagadak. Tapno maipaay ko ti pagkasapulan ti pamilyak. Nang rona ti anak ko a pinanawak kadakwada. Tagaano kaya? Ije ifugaw. Oh, makitam. Nagadayo ti lugar yo. Imay ka dito amanggad para iti pamilyam. Para iti anak mo. Kalpasan na, saan ama ipaay ti rumbang para kin ka? Ha? Mamate ka makitkita mo ti biddo tapagan nurutan dagiti kapitalista iti pagpapaayan tayo. Isa panunuto man na imbag ti jayak kin ka, Lorena. Kumapeng kalangan iti onyon mi. Tasangsang kamay sa tayo amang ilaban iti karbangan tayo. Panunutom kuma na imbag ti jayak kan ka ha. Sige, panawan ka pa At damot ket di kinapudno ti imbaga kanyak ni Dino. Tano panunutan ana imbag. Malaksid a nagbabala nga rudon ti pasweldo da kada kami. Kanayon kami pa'y amaladaw magsweldo. Nalawag agun-gun dawayan da kami ababasit nga empleyado. Iso nga adda punto ni Dino kadagiti imbaga na kanya. Agyaman ak na nakaamiris kamatlangan, Lorena. Napanunod ko ngamin, ahos do amin dagiti imbagam kanyak Dino. Kapaliiwan mo. Malaksid a nababati sweldo tayo. Kanayon tayo pa'y amaladaw magsweldo. Kakaasi tayo namang bumbunak iti budget tayo. Talagamat. Iso nga iti unyon tayo. Saan ang mabali na kanayon na maladaw ti panagsweldo tayo? Anya ti kayat masawan. Tunggal maladaw na agpasweldo. Ti pagpapayan tayo akumpanya ti kahit kasawan. Mangisayang kat tayo ti protesta. Agrali tayo. Anya? Kasta taramidin tayo tapno manggag na titimok tayo. Saan ka di kakadwa? Rumbang lang agrali tayo tunggal maladaw nga agpasweldo ti pagpapayan tayo. Rumbang lang. Ipkas tayo tirikta tayo Manitikas na kararamidan ta. Huwag ka kadwa. Katadad na bumilag to unyon tayo. Taumadado tayo. Sana mabalin na mapanuinuyan ti biddo tapagan nurutan dagiti awanan bain na kapitalista. Da tayo ababasit at trabahador ti rumbang nga masurot. Tada tayo tinakakaasing agtrabaho. Nasken nga ipaayda ti rumbang para kada tayo. Masansanan ti panagrali tayo Dino. Gaputa kanayon mo ti nalabsingan dagiti kapitalista ti karbangan tayo ababasit at trabador. Saan laday ta? Masansan pa maladaw ti panagsweldo tayo. Wan nga ron. Laglagi pam ti kanayon niya bagbagakin ka, Lorena. Saan narumbang nga paipayat tayo latan kadagiti kapitalista. Pagrigrigatan tayo tikit-kidawon tayo kadakwada.
Isa rumbang lang ngay paida. Dino. Mamati ka maawatam ti amin ngay bagbakan ka, Lorena. Wendino, saan da kakadwa agprotesta? No kontento ak iti maaawat ko manipod iti pagpapaayan tayo. Gusto ka? Rumbang lang agprotesta tayo. Tapno ipaayda ti maiparbeng para kada tayo. Tatang, pasensya kayo pa laeng, no jak makaipatulod itaabulan na. Saan kami pa'y ngamin ang nagsweldo? Paawatan da ka, anak ko. Agamunay mo tunday ta pagpapayam. Apay nga kasta ti aramid da ka da kayaw. Day tangarod ket. Ngam di kayag da nagtatang. Ar-aramidon mi ti rumbeng. Tapno magunod mi matlaeng kadagiti kakadwak ti rumbeng apara kada kami. Anya ti kahit mo asawan, Lorena. Narigat nga ilawlawag no iti cellphone lang ti pagsaritaan tayo, tatang. Basta, agan anos kayo pa'y kuma. Sana bale, tagi paw itak adagos, apaman ang makasweldo kami. Sige, Lorena. Basta agan anad ka kanayon di tawan. Uwan, tatang. Didak pagdanagan. Sige nga rudan, tadapay aramidak, tatang. Bye. Mamati ak maawatan dakda tatang no sa anak pay lang agipawit. Masapol mi ti kanayunan apondo iti unyon mi. Iso nga itad ko pay lang ti sweldo kas iti napagnunuman mi nga agkakadwa. Agrobuata kon. Makisinara ka kadagiti kakadwak iti unyon. Ta itad ko ti sweldo kas kanayunan apondo mi. Kuna ni Dino nga dayam amuna kada kami ang makatulong iti unyon mi. Iso nga agrubuata kon. Dino, asino ti grupo akadwa tayo ita? Apay nga daigam da. Lorena, isuda ti pudpud na mga isaksakit kadagiti kas kada tayo. Anya? Isuda ti kang runa na mga ilablaban iti karbangan dagiti kas kada tayo ababasit nga empleyado. Apay asaan lang ati manggura kadagiti kapitalista iti pagpapaayan tayo ti surusuro da. Apay akayat na aguraan tayo ultimo ti gobyerno. Gapot ati gobyerno ti puun ti amin na kinarigat ang mapaspasaran tayo, Lorena. Anya? Day tatagbayso. Tati gobyerno, patpatarayin mo't lang dagiti kapitalista mang parparigat kada tayo. Isa arumbang lalabanan tayo ultimo ti gobyerno, tapno magunod tayo ti rumbang apara kada tayo. Masapol ang mailaban tayo ti karbangan tayo. Iti namin pinsan apan nakikapeng ko iti unyon iti pagpapaayak. Namin pinsan ang nagbaliw ti panirigak iti biyag manang Emmy. No sigod ang makailaslasinak iti para iti masakbayan mi iti anak ko. Ken makaipaw-paw itak iti paggastos dagiti dadakkel ko iti lugar mi. Naputed ang namin pinsan. Gaputa kadawyanan nga ar-aramatan mi iti grupo mi ti matmat gadak. Kas iti nailanad ko iti surat ko manang, makisinsinnarak kami pa yan iti may sa agrupo, amang isursuro kada kami,
alumaban iti gobyerno. Iti panaglabas dagiti aldaw, kabayatan nga umadado ti maeng-engganyo mi nga agbalin ang miyembro ti union mi. Masansan meten ti panagrali mi, agingga an apektaran ti operasyon ti kumpanya a pagpapaayan mi, ket nagsera manang Emmy. Kasano dayto yan, Dino? Nagsaramot ti kumpanya pagpapaayan tayo. Lorena, Kasano tayo pa itan? Awanan ti pagsweldon tayo. katanya pa'y ngay. Di kanya-kanya tayo na, Lorena. Ha? Kinapod na una. Ultimo shock. Diyak mo tamo na niya ti rombong aramida kita. Awan mo tan ti panggadak. Gapoy ti panagsaran ti pagpapaayan tayo a kumpanya. Dino? Sige, panawan kan, Lorena. Ado pa'y tinaskan nga aramidag. Jakmat lang makasapulan iti sabali a pagtrabahowak. Kasano itan? Sapay na ibusan tinabat-bati a kwartak. Jak pa yan nakaipawpaw it kada tatang. Anya ti aramida kitan. Ha? Ni tatang ti umawawag. Apay nga ta? Hello? Tatang? Lorena, anak. Pang-aasim na agawid ka kuma. Ha? Apay tatang? Di anak mo, agnangabe. Anya? Apay tatang? Anya tinapasamak kan kwa na? Nakaptan itinabag ka na sakit. Masapul ti kwarta abuspusan iti ospital, anak. Ang mga nanya ti mga pasamak iti apo ko no saan na may ospital. Diyos ko! Mangiremedyo ak tatang! Agawid ak kadagos! Urayan dak! Anak ko! May pinanawan na kami matan. Lorena, anak. Inaramid mi kaninanang mo ti amin. Awan mo't namin tinapasamak. Tag-urang ti kwarta abos-busan na dya ospital. Impagarup mi no gagangay lagurigor ti kimpat kan kuana. Angam saan mo't gayam. Tana typhoid mo't gayam ti anak mo. Angam nada ko makwarta madadaan na nabusbos. Amang ano na ispalpay ti apokok. Angam anyan tawan mo't kwarta tayo, anak. Basol ko na ito'y tatang. Basol ko. No inarnam ko kumati kwarta ka nagtrabaho iti sa bali a lugar. Anda ko manaramat iti panagkasapulan tayo. Ngam saan tanagpaalilawag mat ngamin. Lorena, anak. Nabasol ko na ito'y tatang. Basol ko na apoy anatay ti anak ko. Ngawan man la tinaramidak. Basol ko.
anak, kaya't nakamakasarita ni Kapitan. Apay ka no, tatang? Panggup nakatulungan tapno makaadal ka manain, kahit malipatam tinasaam anapasamak. Tatang, Kuyugan nakakano nga umasidag iti Commission on Higher Education wano CHED tapno maipaayan kay ti scholarship. Iti kasta makaadal ka matlaang. maikariak pa'y nga tatang. Saan pa'y nga taanala daw ti amin? Apay kumangay asaan ka maikari anak ko. Maikari ka Sana bali tatulungan na ka ni Kapitan. Tatang, Di mo kumapalabsan da iti agundaway, Lorena. Manmano sumangbay ti kastoy nga oportunidad. Gundawayam, tabarang makatulong kan ka, tapno malipatam tinasaam, anapasamak. Na anak, napintasan ti trabaho mi ti gobyerno kas may sa certified public accountant. tatang, Kalpasan ti ado apan nobok, dimteng matlaang ti napintas agasat mo anak ko. Pudno ti ko na ti amam anak ko. Kamaudyanan na, napintasan ti biyag mo. Nagbaligi ka ni ti biyag. pudno ang nagbaligi ak nanang, tatang. Ngam saan na mailibak tila dingit akup kupikupak iti barukong ko. Gapo iti napasamak iti daydi anak ko. Lorena, anak. Anak ko. Ay. Itala maamiris ko ang naalilawak gayam, nanang, tatang. Nagpailuyo sa kadagiti tattao amang gurgura kan mang tubtub ngar iti gobyerno. Iso nagbanag iti awan dagiti nagrigrigatak. Idi madayuak iti dannayo iti daydi anak ko. Tapno manggad. Nagpaalilawak kadakwada. Tinubngar kan ginurak ti gobyerno. Ngam idi nagtinag ti kwenta. Gobyerno matla ang tinakatulong kanyak. Iso naragpat ko ti ayan ko ita. Nagbidutak, tatang. Ay. Nanang. Naalilawak. Pudno man ang Emmy, nagbidutak, nagpaalilawak kadagiti tattao nga impagarup ko no makatulong kanyak.
Ngam isuda gayam ti puon ti pakaisagmakak. No mapampanunot ko ti panakaalilaw ko idi agkabanwagak. Jak malapdan ti panagarubos ti luwak, nang runa no maipalagipan kanyak tinagbanagan day di anak ko. No sa anak ko maanagpaalilaw kadakwada, no jak ko maindunar iti kimapangak a grupo dagiti natgadak idi, adda ko mabinusbus ko idi nagkasapulan day di anak ko. Kat nalabit nga aging gaita, adda ko mapayla iti den nami kadatatang. Ngam uray pa'y nga tagluaak iti dara, saanan ang maisubli tinapalabas, saanan ang mabaliwan tinalpasan ang napasamak, ano tingitingan ang naimbag kat aramid dagiti oportunista at tao, amang daddadaal kadagiti agkakapintas a programa ti gobyerno para kadagiti umili. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Lorena. Pagayam a Lorena, anyan tinapasamakken ka. Husto ti kunam nga inalilaw da ka dagiti oportunista. Dagiti mangibagbaga nga da napintas nga ideolohiya nga ilablaban da. Ngam ti kinapudno na kat para laeng iti bukod da pagsayaatan ti al-almananda. Nasakitla panunutan ana isakripisyo pa iti biyag ti anak mo, sakbay anak ka-Ameris ka. Husto matlaang ti kunam asaanan a maisubli tinalpasan a napasamak. Kat agserbi a pagadalan daytoy pakasaritaam, tapno mawaknitan ti panunot dagiti nalaka a maalilaw iti nasamit a pannarita dagiti oportunista. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglaban